Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, ketemu lagi dengan saya dengan channel Warung Jusni. Pada hari ini tanggal 1 Ramadan, ulun kembali mengunjungi Bapak Fauji, yaitu ulun minta kisahkan kisah salah satu wali Allah idola ulun, yaitu Syekh Muhammad Nafis. Nah, Syekh Muhammad Nafis itu mempunyai karya yaitu kitab Durun Nafis, kitab tasawuf yang dipelajari orang di Kalimantan Selatan, bahkan di Asia Tenggara. Nah, bagaimana kisahnya? Mari sama-sama kita dengarkan. Pemirsa ini kisah kami, pemirsa lah sampai. Jadi pemirsa lah. Nah, ini pemirsa. Nah, itu pemirsa. Saya juga pernah sama Pemirsa. Nah, pemirsa. Dua pemirsa. Pemirsa. Nah, pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihatu ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ansarihi wa asyaihi wa atba'ihi wa muhibbihi ila arwahi Muhammad Nafis bin Idris Al-Husin Al-Banjari. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, pada hari ini kita dapat berkumpul bersama-sama di tempat ini, di Warung Jusni ini, untuk mendengarkan manaqib seorang wali Allah, yaitu Muhammad Nafis bin Idris bin Husin Al-Banjari. Salawat dan salam tidak lupa tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga dan para sahabat beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin pemirsa Warung Jusni yang dimuliakan Allah, dalam kesempatan ini marilah kita bersama-sama menyimak tentang manaqib seorang wali Allah yang sangat terkenal, yaitu Muhammad Nafis bin Idris bin Husin Al-Banjari, yang mana beliau ini tidak asing bagi kita warga Kalimantan Selatan, dan yang mana beliau ini termasuk daripada tiga cahaya Kalimantan Selatan, yaitu tiga tokoh ulama yang ternama, yang seperti Muhammad Arsyad Al-Banjari atau Syekh Abulung Abdul Hamid, dan yang ketiga Syekh Muhammad Nafis, yang mana mereka sama-sama dikirim ke tanah suci Haramain atau ke tanah Mekah dan Madinah untuk menuntut ilmu, dikirim oleh kerajaan Banjar. Beliau lahir tahun 1735 Masehi dan wafat sekitar 1812 Masehi. 1812. Jadi umur beliau sekitar 77 tahun. Beliau sebenarnya lahir di Martapura atau di Kampung Pesayangan, atau waktu itu bernama Kerajaan Banjar. Namun makam beliau terakhir berada di Kampung Mahar Kuning, Desa Bintoro, Kecamatan Kalua, Kabupaten Tabalong, Kalimantan Selatan. Nah, itulah tempat lahir dan makam beliau sekarang ini. Namun terlebih dahulu kita mengenal
beliau dari silsilah, yang mana beliau ini adalah keturunan kerajaan Banjar, makanya tadi lahir di Martapura. Silsilah Syekh Muhammad Nafis yaitu Muhammad Nafis bin Idris bin Husain bin Ratu Kusumayuda bin Pangeran Kusumanegara bin Pangeran Dipati bin Sultan Tahlilillah bin Sultan Saidullah bin Sultan Inayatullah bin Sultan Musta'im Billah bin Sultan Hidayatullah bin Sultan Rahmatullah dan bin Sultan Suryansah atau yang disebut dengan Pangeran Samudra. Nah, jadi Juriyat Sidin ini sampai ke Raja Banjar dan seterusnya sampai ke Raja Banjar yang Hindu. Nah, kayak Pangeran sampai ke Pangeran Suryanata, karena di sini Pangeran Suryansah ini raja atau Sultan Banjar yang pertama masuk Islam. Nah, jadi keturunan Sidin Islamnya mulai dari Pangeran Suryansah. Lanjut kita mengenal beliau. Lalu tadi sudah kita katakan bahwa beliau termasuk orang yang menuntut ilmu, dikirim oleh Sultan Tahlilillah bersama-sama dengan Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari dan Syekh Abdul Hamid Abulung berangkat ke Mekah. Namun di dalam riwayat itu kepulangan yang dua Syekh tadi, Syekh Hamid Abulung dan Syekh Muhammad Nafis, tidak diketahui. Artinya kepulangannya kapan, tahunnya tidak diketahui. Namun pada intinya Syekh Muhammad Nafis orangnya ketujuh berkelana, ketujuh berjalan-jalan, artinya menyampaikan agama Islam ke pelosok-pelosok daerah, sampai-sampai ketika beliau berada di Sumatera, beliau mendapat gelar oleh orang-orang Sumatera, yaitu gelarnya itu disebut Al-Sultan Al-Alamah Al-Fahamah Al-Mursid Bit-Tariq As-Salamah Muhammad Nafis bin Idris bin Husain Al-Banjari. Jadi artinya Muhammad Nafis ini dikenal orang yang artinya apa yang disampaikan Sidin membawa keselamatan, artinya di jalan keselamatan, orang yang sangat mursyid. Bahkan di Mekah itu digelari oleh kawan-kawan Sidin sebagai Syekh Islam Mursyid. Nah, Syekh Islam Al-Mursyid artinya orang yang boleh menyampaikan, mengajarkan atau mengawasi anak didiknya di dalam masalah agama. Jadi Sidin berwenang, apalagi masalah secara zahir maupun mengawasi murid-murid Sidin secara batin. Nah, itu tadi makanya gelar mursyid tadi. Adapun kiprah Sidin di Makkah Madinah itu artinya banyak memiliki guru-guru nang harat-harat. Artinya sama aja lawan Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Bahkan banyak nang nama-nama guru Sidin, guru Muhammad Nafis adalah guru Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Oh, sama nah, jadi sama. Cuma masalah belajarnya ada imbay mungkin kada sama. Kalau Syekh Al-Banjari artinya sekolah duduk, sekolah di kayak di pondok bujur-bujur, artinya datang ke Masjidil Haram, artinya menginap di sana. Kalaunya Syekh Muhammad Nafis ya setengah kayak Dato Abulung, mungkin kayak ada catatan gitu Pak. Bahnu datang, Bahnu ada, Bahnu kadeda. Kayaknya kita kisahkan nang kayak apa nang Bahnu ada, Bahnu kadeda. Nah, jadi kayaknya kalau Abdul Hamid Abulung kan itu dasar di luar
di luar sama sekali, artinya di luar pada sekolahan. Nah, memang belajar antar kampung-kampung. Tapi kalau si Muhammad Nafis kayaknya saguru lawan Muhammad Arsa tuh ada. Oh, nah, ada aja sekolah di ada aja tak kumpul. Buktinya kayaknya ini dari guru Sidin. Salah satu ini guru tasawuf Sidin, yaitu Syekh Abdullah bin Hizazi Asy-Syarqawi Al-Azhari dari Mesir. Jadi Sidin ini padahal guru besar di Mesir, guru Al-Azhar. Nah, ini salah satu guru tasawuf Sidin. Jadi rupanya orang Mesir itu datang ke Madinah atau datang ke Mekah berguru Sidin. Namun ada yang sama, yang kedua guru Sidin Syekh Abdul Karim As-Saman Al-Madani. Nah, guru Muhammad Nafis juga. Jadi saguru lawan Datuk Kalampayan kan, Syekh Muhammad Abdul Karim As-Saman Al-Madani ini yang kita sebut wali saman, yang manakibnya rancak kita baca, artinya murid guru juga oleh Syekh Seman maksudnya. Iya, Syekh Seman. Kemudian Syekh Abdurrahman bin Abdul Aziz Al-Maghribi, itu salah satu guru Sidin juga. Kemudian di sini dikatakan Syekh Sidik bin Umar Khan. Nah, ini orang India. Guru-guru Sidin dari Mesir, dari Maghribi. Kalau Maghribi itu mungkin disebut negaranya Maroko. Nah, gelarnya Maghribi. Jadi Sidin ini lebih bervariasi, guru-guru Sidin nih. Kemudian ada lagi yang namanya Syekh Muhammad Al-Jauhari Al-Misri. Bila Al-Misri berarti dari Mesir. Al-Misrinya itu nama Mesir. Kemudian ada lagi Syekh Yusuf Abu Zarrah Al-Misri. Yang ketujuh Syekh Abdullah bin Syekh Ibrahim Al-Mirgani. Nah, kada tahu dari mana. Nah, yang terakhir nang ulun tahu, padahal banyak bang guru-guru Sidin itu lagi. Cuma nih ada 8 aja ulun nang asalnya menyambut ngarang Sidin ini. Nah, nang terakhir nih Syekh Abu Fauzi Syekh Abu Fauzi Ibrahim bin Muhammad Rais Al-Zamzami Al-Makki. Nah, dari Makkah, dari Mesir, artinya nang dari mana-mana. Ini aja ada nang datang berhaji, datang waktu berhaji atau umrah, belajaran, kemudian membuka majelis orang nang alim-alim di situ. Nah, jadi kada menetap, cuma ada juga yang menetap. Nah, kayak itulah, kayak wali saman sudah menetap Sidin di Madinah. Jadi makanya disebut di sini menuntut ilmu di Haramain, artinya dua tempat nang haram tuh ya, haram bagi orang luar, maksudnya bagi orang kafir masuk ke tanah itu, yaitu Madinah dan Mekah. Nah, itu disebut Haramain, nang kota nang kedua buting tadi. Nah, jadi yang maulah Sidin terkenal benar, nang maulah Sidin dikenal orang sadunia, bahkan saduniaan. Kalau di Bahari itu dikatakan Syekh Muhammad Nafis ini terkenal di Indonesia dan di Asia Tenggara. Bahkan ulun menyebut Sidin ini terkenalnya di seluruh dunia karena guru-guru Sidin yang dari luar-luar. Dan terciptanya atau Sidin mengarang Durun Nafis itu nang kitab Durun Nafis nang permata yang indah tadi, artinya itu lantaran permintaan kawan-kawan Sidin. Nah, artinya kawan-kawan yang seperguruan nih meminta supaya Sidin itu menulis buku. Nah, maka ditulis Sidin lah itu tadi. Bahkan Sidin ini kada sembarang mengarang itu, sesuai lawan nang jakawai ini kaidah maulah skripsi atau maulah buku nang kayak bubuhan doktor, bubuhan nang S1, artinya ada rujukan. Nah, kada sembarangan, kada nang karangan tulisan seorang aja. Nah, kan itu kada main, artinya nang kayak bian menulis buku seorang tapi dari seorang
kadada nang pendapat orang. Kalau Syekh Muhammad Nafis menulis Durun Nafis itu selain menulis pendapat-pendapat guru Sidin, nah juga mengambil dari buku-buku yang terkenal. Nah, jadi ada pengambilan, ada pendapat seorang. Nah, jadi bubuhan ulun ingat waktu mulai skripsi itu bila kada ada rujukannya kada sah jadi dosen. Nah, bila kada ada ambilannya kada boleh jadi dosen. Kada boleh ikan berpendapat seorang. Nah, jadi ulun kagenangan lawan si Muhammad Nafis berarti si dini ilmiah benar. Artinya mulai bahari kada mau andak pendapat seorang di buku. Jadi ambil dari guru ini, makanya kawa kita melacak guru-guru Sidin. Nah, kemudian bilang ambil buku-buku tuh banyak Sidin. Salah satu contoh di sinilah buku yang diambil Sidin. Ada kitab namanya Syarah Dalail Khairat. Pernah kalau mendengar? Nah, ya, pernah Bang. Iya. Jadi dia ada rujukan Sidin di situ. Kemudian ada lagi Sidin mengambil di kitab Al-Hikam. Pernah mendengar. Nah, kalau karena banyak orang mempelajari kitab Al-Hikam ini. Kemudian ada lagi Sidin mengambil dari kitab Syarah tadi kitab Al-Hikamnya, sekarang Syarah Al-Hikam. Ini nang lain pulang ulamanya yang menulis. Jadi Al-Hikamnya ada ulamanya menulis, syarahnya ada lagi nang lain. Kemudian ada lagi Syarah Qasidatul Ainiyah. Nah, kemudian ada lagi kitab Imam Ghazali ngarannya Ihya Ulumuddin. Nah, kan kalau kita mendengar Jepang kada melihat pernah buka, kada sampai lagi kita kasih to Ihya Ulumuddin. Nah, kemudian ada lagi yang namanya kitab Syarah Al-Insan Al-Kamil. Amun pangarang-pangarangnya kada ingat Bapak. Kemudian ada lagi yang diambil Sidin yaitu kitab Minhajul Abidin. Kalau Minhajul Abidin itu karangan Imam Ghazali juga. Nah, sebaliknya namanya tahu disambat. Dan ada lagi kitab Risalah Al-Qusairiyah dan lain-lain. Karena banyak lagi kadang ulun sambatnya aja banyak lagi di dalam manakib Sidin ini kitab-kitab yang diambil Sidin. Nang ulun sambatnya nang ulun asal nyaman aja, nang sebagiannya aja. Jadi karena rujukannya itu akhirnya karena pengambilannya belum lagi kan kata-kata guru Sidin nang ulun sambatan tadi. Kemudian nang ambil dari kitab-kitab tadi. Nah, akhirnya penerbit itu berebut hendak mencetak. Nah, karena saking ilmiahnya tadi. Artinya kada pendapat seorangan aja, kada menurut aku kada. Nah, itu nang ulun kagum lan Sidin. Jadi di antaranya lah nang ulun berebut nang urang nang mencetak tadi. Ini kan nang kada semuaan ulun nih memadakan nang mencetak. Jadi nang mencetak kitab Ad-Durrun Nafis mungkin mulai urutan yang pertamanya namanya percetakan Matba'ah Al-Karimul Islamiyah itu di Mekah. Percetakan ada di Mekah mencetak buku Sidin. Sidin menulis bahasa Melayu aja. Nah, Arab Melayu itu orang menyambat. Kemudian ada lagi yang dari Mekah Matba'ah Al-Misriyah dari Mekah. Kemudian yang dari Mesir ngarannya percetakan Darut Taba'ah Al-Misriyah Mesir. Jadi mulai dari Mekah, Mesir, kemudian ada lagi ngarannya kayak bahasa Indonesia bercetakan Kedai Sulaiman Mar'i dari Basrah. Tahulah Basrah biar Basrah itu di Irak. Nah, entah kasih itu dah. Cuma tulisannya lah Basrah Street Singapura. Tapi ini ulun sebut Basrah aja. Jadi Basrah itu negeri di bagian Irak. Kemudian ada lagi percetakan namanya Maktabah Sulaiman Mar'i Nur Sirkaho. Salah. War Sirkaho. Nah, berulang kali itu disambat. Maktabah Sulaiman Mar'i War Sirkaho. Itu dari Surabaya. Nah, tak Surabaya sudah.
mencetak. Kemudian ada lagi nama percetakannya Maktabah Haramain, itu Singapura. Mantap pula, dari semua negeri mana hendak mencetak kitab sidin, kitab orang kita Kalimantan. Kemudian percetakan Ahmad Sa'ad bin Nabhan, itu Surabaya. Kemudian ada yang namanya lagi Maktabah Salim Nabhan, Surabaya pulang. Jadi Surabaya banyaknya mencetak. Kemudian ada yang namanya lagi percetakan Darul Ihya, Surabaya. Dan yang terakhir ulun tulis, bukan terakhir padahal banyak lagi ulun tinggal. Ini aja banyak sudah, tapi banyak juga yang tertinggal. Kemudian Bungkul Indah, Surabaya. Dan lain-lain, artinya masih banyak lagi percetakan yang lain nang mencetak buku Ad-Durrun Nafis. Makanya jurun kapayuan tadi sidin, kitab sidin itu menyebar sudah ke seluruh dunia, belum anggap ke seluruh dunia aja, karena betapa hebatnya isinya. Apa garang isinya Durrun Nafis to hadang dahulu linak dahulu. Di dalam kitab sidin to di bagian akhirnya aja ada tertulis di dalam kitab Durrun Nafis to, ujar sidin